Ok, un momento. Bon tardi, bon tardi nos, na tur ku ta sigui nos. Awenochi nos tei, anochi atardi nos tei un biaha mas den boso hogar. Awenochi nos tin um, Partido Komun ku ta bin yama bon aña i alaves duna nan laga nos bisa palabranan di aliento, informashon na nos komunidat awenochi. Normalmente nan tin nan programa tur djaweps, pero djaweps tabata ta bispu di aña i nos a schuife pa djasabra, pero debí na kosnan ku tabata tin ayera, nos a disidí ku nos ta hasiel awe. Dus keda pendiente, pasobra awe nochi nos tin lider polítiko di Partido Komun huntu ku e lider di Partido Komun mes, ku ta Puki Alberto den programa. Laga mi yama nan bon bini serka nos. Bon nochi Puki i bon nochi Luigi. Bon bini un bia serka nos den programa. Feliz nochi. Feliz nochi, Natalie. Danki. Danki. Luigi, abo komo lider polítiko di Partido Komun, kiko ta e, e deseonan di aña nobo ku bo tin pa e komunidat di Kòrsou? Bon, pa kuminsá mi kier a deseá abo mes tambe, Natalie, felis aña nobo 2021. Na e pueblo tambe ku ta presensiá nos awor aki, ku ta mira nos i ta skucha nos, un próspero aña 2021. Aña 2020 no tabata e aña ku nos tur a spera, pero mirando semper ku Kòrsou netamente su diversidat ta loke hasié grandi komo un nashon, E aña aki nos ta bai ku énfasis riba esei, loke ku ta uni nos tur, loke nos tur tin en komun pa trese e kambio den 2021 pa Kòrsou, pa e pais i di mes tambe pa e pueblo. Esei ta mi mensahe di aña nobo pa e pueblo di Kòrsou, tantu esun ku ta biba na Kòrsou komo esun ku ta biba na Hulanda. Felis aña nobo y bendicion di Dios pa nos tur. Danki, danki pa e bunita palabranan, um, Luigi. Y mi ta pasa mesora pa Puki, kiko ta e locual ku abo lo ke desea e pueblo di Kòrsou? Bon, eh, na promé lugá, mi ta deseá abo i bo famia i henter bosan crew di entrevista ku un felis aña. 2021 y den caso aki mi ta unifica mi mes cu e mensahe cu mi lider politico a bisa ke men di tur e deseonan cu el a manda pa e pueblo enan mi ta para hunto cune. Ok. Partido Komun mes komo partido no tin algu ku nan ke bisa e komunidat di Kòrsou tin tin bijvoorbeeld un palabra di aliento, un palabra di konsientisashon, un palabra di informativo ku Partido Komun ke bisa e komunidat en partikular. Mi no sa ken lo mi mester duna e palabra, Puki òf Luigi. Bo sa, Natalie, den e kaso aki, nos a pone un kos riba papel ku práktikamente nos por bisa ta mas parti di konsientisashon i tambe algu pa e pasobra kon pa e pueblo por komprondé algu pasobra si sigur bo ta konsientisá e pueblo ku dunando informashonnan anto bo sa nos tin algu bastante importante ku tin basta kontenido di informashon den dje ku di bèrdat nos kier a kompartí e informacion aki cu e pueblo ta dje cortico ey e ta mi por yam'e un discurso tampoco pero sigur e ta mas largo cu esun cu gobernador a duna ke men di lo mi ta tin gana si di comparti el esi cu bosnan si bo lo permiti mi haci esey. Si libremente haci si. Bon na prome lugar nos ta pensa cu Corsou no ta un rasa. Kòrsou no ta un partido. Kòrsou no ta un struktura estatal. Kòrsou ta nos manera di biba kolektivo. Di nos tur huntu. Nos tur su kustumbernan pone huntu, ku a perdurá, ku a surgi for di koperashon entre di hende di tur huki di mundu, pasobra Kòrsou ta un pais di imigrante. Kada unu di nos, na final di kuenta, ta rais importá. E habitante original mes, e indjan indígeno, no ta habitá nos isla mas. Kòrsou ta un eksperimento, un selebrashon di diversidat kual nos tur. por ta orguyoso di dje. Un triunfo di humanidat riba esklabitut. Kaminda desendiente di katibu, di shon i di imigrante awe ta biba den harmonia den nos komunidat. Chines, hindú, libanes, sürnam, hulandes, portugues, hindú, boneriano, rubiano, islaribense, dominikano, haitiano i muchu mas, hamaikino. Tur ku a bin buska un mion porvenir i forma famia a yuda krea komunidat mas multikultural na mundu. Ku nos tur awe ta yama nos kas i ta yama nos mes Yu di Kòrsou. Asta e nòmber aki ta úniko na mundu. So bo no ta tende otro paisnan bisa yu di Merka, yu di Hulanda, yu di nada. I um, i ku nos pasaporte hulandes ku nos tur tin en komun ku establesimentonan manera refineria hulandes na aña 1905, nos a konosé un komienso nobo di e enorme kresementu. Tin ora nos ta lubidá kon eksepshonal nos esperimento ta i ki diversidat eksótiko i ekstraordinario nos komunidat ta representá den un mundu ku te awe konosé komo muchu hopi rasismo i divishon. Aki nos ta biba den harmonia. Kòrsou ta deportista, akadémiko, religioso, devoto, dòkter, artista, komersiante, arkitekto, bankero, kòki, abogado, hurista, kunukero, panadero, piskadó, pintor, músiko, eskritor, edukador, pilot, sambuyador, kapitan, soñador, hende ku ta stima naturalesa, amante di playa, solo i laman, mama, yu, tata, amigu, heteroseksual i homoseksual. Nos isla i nos pueblo mesklá ta nos orguyo, un nashon ku nos tur ta ku ta biba riba ta skohe p'e, pasobra danki na nos pasaporte hulandes nos por disidí di bai biba na Oropa ora nos ke i ki ora ku nos ke. Pa diferente ku nos por ta, Nos ta similar promé, pasobra nos tur sa ku na fin di dia loke ta mas importante i loke ta uni nos no ta nos diferensianan, pero loke tin en komun. Nos futuro ta nos ta disidí riba dje. Un kos ta sigur, mas mihó nos ta siña traha huntu, mas leu nos lo yega. Ke men, si nos siña traha huntu, nos lo yega leu di bèrdat. I nos sa ku mayoria habitante en todo kaso ke un mihó pais pa nos tur i sigur nos yunan i nos futuro generashonnan. Nos forsa ta sintá den nos diversidat ku ta meskos ku nos siudat kolorido, kaminda nos tur huntu ta forma un arko iris, bisa na hulandes un regenboog. di colornan vibrante. Loke ta haci nos diferente for di otro lugar ta loke nos tin en comun. Wak nos, pa nos, nos ta hendenan comun y coriente, pero si bo wak mas leu, bo ta mira delaster un rasa, credo y religion representa. Bo ta tende tur sorto di idioma papia aki riba e isla aki. Bo por come cuminda di rond mundo. Bo ta haña preimu chines, bògi bògi, yambo, kasbal, sult, bami, kabritu, funchi, arepita, roti, johnny cake, saté ku batata, chicharon de pollo, sanger, kabes ku igra. Bo ta tende reggaeton, reggae, tumba ku wals, R&B, rap, salsa, muzik klasiko, bachata, house music. Aki tin Curaçao North Sea Jazz i Kaiorgel. Makamba kasá ku kolombiano, dominikano kasá ku yu di Kòrsou, hamaikino kasá ku haitiano. E forsa di nos komunidat multirasial i multikultural ta ku sin nos no sa nos por komprendé hopi kultura pasobra nan ta forma parti di nos aros bruá. Kon bo por mira ken ta yu di Kòrsou? Na su koló? Na su tipo di kabei? No, na nan idioma. Pasobra tin hopi hende ta ta biba aki ku ta papia spañó, ingles, hulandes i asta chines i franses. Ounke mayoria hende ta komprondé i papia maske ta algu di e tres idiomanan, papiamentu, hulandes, ingles. Atrobe e echo ku nos ta komuniká den vários idioma tur dia ta nos un ta duna nos tur dia un bentaha úniko na mundu i habri porta pa nos en bes di sera nan. No wak kiko ta diferenshá nos for di otro, pasobra diferensha sigur por tin, pero mas importante ta pa realisá e hopi kos ku tin en komun. No buska e diferenshanan. E mesun potrèt. Buska loke nan tin en komun. Tur dos tin dos brasa, dos pia. Nan gusta pastechi, nos tur gusta pastechi. Nos tur ta bai laman, nos tur ta gusta kome na trùk'i pan. Nos tur gusta sinti kalor. Nos tur mester di amor. Nos tur ta stima nos famianan. Nos tur mester sigui e mesun reglanan. Nos tur gusta banda bou, kome piská, hari. I nos tur stima Kòrsou. Nan sa unda bo ta kome. Ke men, nos tur sa unda pa bo kome bon. Pa bo kome un bon kuminda krioyo, un bon saté ku batata òf un bon arepita, un bon yambo. I na kua snack tambe na Kòrsou tin e serbesnan mas friu. Nos tur ta lesa mesun korantnan, sigui e mesun notisianan i tambe riba Facebook. Komun eseinan tur ta un otro perspektiva. Nos no ta bai bèk den tempu di katibu. Nos ta bai pa un futuro di igualdat. Dia nos aseptá nos herensia hulandes, dia nos aseptá nos herensia hulandes, Nos ta stòp di bringa un parti di nos mes. En bes di skonde nos pobresa, ban enfrent'é i solushon'é. Nos no por para na banda kritiká. Akshon ta papia mas duru ku palabra. Si nos presta mas, nos ta bai dilanti. Nos no mester aseptá mediokresia si nos por ta ekselente. Nos no ta bai kai bou di Hulanda, nos ta bai bira igual. Nos no ta bira mas chikitu, sino ku si nos forma parti di algu mas grandi, nos a krese. Nos no ta entregá, nos ta bai haña mas. Nos no ta bende patria, nos ta salba patria. Nos no ta perde nos identidad. Nos ta acepta parti esencial di dje. Hulanda ta parti di loke nos ta y nos no por ninga esey sin ninga nos mes. Nos ta loke ta haci, wak, no ta loke ta haci nos diferente, ta loke ta haci nos en comun. Mester keda papia tokante problema òf kon solushoná nan. Mester papia e bèrdat di nos historia, e kosnan malu pero tambe e bonnan. Bèrdat ta ku nos lo no tabata ta aki aworakí si nos historia tabata otro. Bèrdat ta ku Kòrsou tin mas ku kuatershen aña komo isla hulandes. Promé ku e promé katibu a sali for di barika dje barku, pero bèrdat ta ku sklabitut tabata un kos normal na mayoria parti di mundu den historia. Bèrdat ta ku no ta hende blanku so tabata tin katibu aki na Kòrsou, hende di koló tambe tabata tin katibu na mundu. Bèrdat ta ku ora Hulanda a abolí sklabitut mas ku 150 aña pasá, a liberá 6775 katibu i huntu ku esakinan poblashon total tabata ta 20 mil. Bèrdat ta ku Hulanda, bosan ta skuchando mas o ménos? Sí, sigui, sigui. Aló? Sí, nos ta skuchando. Sí, nos ta skuchando, Puggy. Por skucha nos? Mi no ta mirando manera nada den pantaya. Pero nos ta skuchando bo. To net bo a yega na e parti di mas importante, segun mi, no? Sí, ok. Ok, mi ta, ok, bo sa manera, e cosa manera pa even back, ok. Ok, ku nos, ma keda na e 150 aña pasá, a liberá 6.775 katibu, i huntu ku esakinan poblashon total tabata ta 20.000. Bèrdat ta ku Hulanda a hunga un papel importante den desaroyo di nos pais, ku nos poblashon tabata konsistí na bispu di lantamentu di refineria di 30.000 abitante. Ku e kompania hulandes Shell a hiba Kòrsou na e siguiente nivel, next level. Ora nan a start na diesnuebe diesseis ku imigrantenan ku a bin traha na Shell a meskla ku nos poblashon lokal i sòru pa nansementu de yu di Kòrsou ku nos konosé awe. Ku danki na e imigrashon aki nos poblashon a dòbel òp den 22 aña i a tripel den 35 aña. Pues ku nos no ta desendiente di afrikano i hulandes so, pero di hopi pais mas ku religiosonan katóliko hulandes a trese kristianismo, ku ta te awe un gran mayoria ta katóliko i pone fundeshi pa nos kuido i enseñansa moderno, den kual manera yefrounan hulandes frater i a te ainda ta hunga un papel importante den edukashon di nos muchanan. Ku hulandesnan a yuda krea nos amtanarei, gobernashon, kooperativa i sistema polítiko. Ku hulandesnan a yuda konstruí Willemstad, p'esei e parse Amsterdam. Bon paga tinu riba e koi nunka, Natalie, ku nos ta usa masha hopi palabra hulandes Tur dia. Asta nos a incorporá nan den papiamentu manera tòg, dus, brug, gewoon, wèl, eigenlijk, straat, leuk, pret, krul, stul. Ta palabranan hulandes nan ta. Nos ta dje hulandes ku nos no ni sa. Nos ta siña Hans en Grietje ku Roodkapje. Nos a hunga tikkertje. Mens erger je niet i dam. Nos ta kome pan ku muisje i yonge ku oude kaas ku augurk. Nos kier sa ku nos mes a inventá erwtensoep, warmus ku batata machiká, bitterbal ku mosterd i kroket, pero tur ta kos ku nos a inkorporá den nos kultura tambe for di Hulanda. Kasi nos tur ta katoliko. Kasi nos tur, no tur. Nos a bai skol ku padvinderij serka meneer ku juffrouw hulandes. Nos sistema di lei, gobièrnu, elekshon, polis, tur ta modelá riba e sistema hulandes. No meskos, pero na e modèl. Nos arkitektura di nos siudat stimá ta hulandes. Shell a habri porta pa era nobo pa Kòrsou den 1916. Nos kai òrgel i wals, mazurka i dansa tin influensia hulandes europeo si bo no tabata ta sa esei. Bèrdat ta ku si nos si bèrdat ta ku si no ta pa Hulanda nos lo no tabata kaminda nos ta awe. Kada bes nos ta papia kuenta di sklabitut ku nan a abolí den 1863, dikon nos no ta papia di e tantu kontribushonnan tambe ku Hulanda a hasi despues na nos komunidatnan? Den tur historia un tin kos malu so, pero kosnan bon tambe. Kada bes ta bira mas kla ku e problemanan di Kòrsou, meskos ku den kaso di Aruba i Sint Maarten, kual mi no ke papia hopi di nan, aparte di ta kousa pa e struktura estatal, tin un kousa importante mas, echo ku ta trata aki di mini-estadonan ekstremadamente chikitu, pues karu pa manehá dor di poblashon chikitu. Kaminda 500.000 habitante mes ta hopi tiki i Kòrsou mes no ta yega ni un tersera parti di esaki, ta forma un opstákulo serio pa desaroyo duradero eksitoso. Esaki ta bira ainda mas bisto mirando efektonan di e kombinashon di un reseshon mundial, e situashon na Venezuela i e pandemia di corona. E struktura di estado hulandes ta reí Grondwet Hulandes. Tin sinku nivel di gobernashon, Parlamento Oropeo, Gobernashon di Reino, Provinsia, Munisipio i Waterschap. Tin 355 munisipio, si bo no tabata sa, repartí bou di 12 provinsia. Tin 21 waterschap. E sistema di gobernashon mediante diferente nivel ta funshoná bon. ku poko krítika di e pueblo. Bon mirá, e gran mayoria di habitante di Hulanda ta hopi satisfecho ku e fórmula i kon e ta funshoná den práktika. Kada nivel di gobernashon tin metanan, tareanan, finansas i gastunan klaramente dokumentá. Hulanda ta un pais ku hopi rekurso i Kòrsou por benefisiá di esakinan. E 355 munisipionan ta disponé huntu di un asina yamá Fondo pa Munisipio pa un balor di mas ku 32 miar euro. Esei nos ta papia di 64 miar florin. Pa aña 2020 i e provinsianan ta disponé huntu un fondo di pa provinsianan na balor di 2.5 miar euro pa aña 2020. Den mesun manera tin fondo di waterschap tambe. Finalmente tin fondo riba nivel di Reino. Ta finansiá fondonan aki ku plaka di belasting di Reino. Si Kòrsou bira un munisipio ku e derecho igual ku munisipionan hulandes, Kòrsou lo tin derecho riba e parti di e fondonan aki meskos ku tur otro munisipio. Ta p'esei hopi di e hendenan djaki ta imigrá bai Hulanda pa tin un mihó bida. Esaki lo trese kuné un kantidat di vakatura pa Kòrsou i akinan lo keda lo bo tin bo propio responsabilidat pa manehá bo asuntunan lokal. Manera semper mi amigu lider polítiko Luigi ta bisa gemeenteraad, lokual alabes duna bo kuenta i e rason manera munisipio mester hasi. Meskos ku tin lei pa protehá habitantenan di Friesland, Limburg, di modo ku otro habitantenan no por establesé nan mes sin mas einan. I lei pa protehá nan idioma. Por krea leinan similar pa protehá Kòrsou, su habitantenan, papiamentu, kultura. Pakiko nos tin miedu? Awe nos lider polítiko a papia den un programa kaminda el a bisa wak e islanan otro fransesnan den Karibe nan a mantené nan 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 idiomanan, nan kreol, nan a mantené nan zoek, kasafa keda toka, nan a keda balia tur kos. Ademas Kòrsou por kambia su status di LGO pa UPG pa bira miembro direkto di Union Europeo i por boga pa asiento den Parlamento Hulandes i esun Europeo. Ademas, e ora ei nos por hasi uso tambe di fondo riba nivel Europeo. I por fin Kòrsou su habitantenan lo ta berdaderamente igual na habitantenan di Hulanda. E desigualdat aki ta algu mental i nos mester por sali for di den dje. Ku e mesun derecho i e debernan básiko i protehá pa e mesun grondwet. Ku otro palabra, e kambio aki lo trese kuné hopi mas rekurso. Bentaha i oportunidat buská pa bo sa. Buska pa bo sa. Pasobra mas bo sa, mas bo ta mira kuantu bentaha e kambio di komun ta boga pa ofresé e pueblo di Kòrsou. E esaki tabata ta e kos ku mi kier a splika pa nos por a habri nos mente, amplia nos horizonte i pa wak un kaminda fihá Wak fiho den un kaminda pa tur hende mira ta pakiko nos ta para p'e i pakiko nos ta boga p'e. Pa felisidat di Kòrsou. Nada otro. Sin ku e plan por ta ku e gana i e aspirashon asina grandi pa ta drenta djis sinta den un parlamento. Nos no ta riba e plan ei. Nos ke e kambio berdadero. E kambio real. Sigur. Un kambio ku yun otro no por ofresé te na e minüt djawor aki. Danki. Mi a skucha bo atentamente, ta hopi kos a bini dilanti, un parti di historia, un parti di kaminda komun loke pa e pais bai, pero den e totalidat ta bini un parti kaminda ku realisashon di e situashon berdadero i aktual mester wòrdu konfrontá. I kon komun ta bai deal ku esei? Pasobra na momento ku bo disidí ku bo ta bai papia algu asina aki i bo menshoná kosnan manera sklabitut, kosnan manera e parti gelijk, igualdat ku Hulanda, kosnan manera struktura estatal ku tur eseinan, hopi di nos hendenan no ta prepará i no ta kla pa skucha eseinan. Nan ta skucha hopi superfisial i nan no ta skucha e kontenido. Kon komun? ta prepará Bon, pa mi esei? ke, bon, mi ke bisa bo na promé lugá esaki. Mi ta hasi kada hendenan ei ku no ke skucha, mi ke hasi nan un pregunta. Anto nan tin maki skibi, anto no desviá for di e pregunta. E pregunta ta simpel. E pregunta ta esaki. Kiko bo ta bai preferá? Di tin un pareha ku ta bisa bo tur dia den bo orea, tur dia ta bisa bo, Mi ta mas fiel ku e angel Gabriel, hasi bo felis di skucha, pero pafó e ta echa masha baina mes, e tin manera un doshen pareha mas ban di bo, òf bo ta preferá e pareha ku yega bin bisa bo, Bo sa, mi ta Mi no ta fiel manera e angel Gabriel. Mi ta, mi, mi ta, mi tin hopi baina techa. Mi tin hopi muhen. Ok? Anto laga abo tuma bo desishon kiko bo ta hasi. Esei ta un, esei ta un voorbeeld. Bo komprende? Dus bo ta preferá un hende bati bo ku un mentira dushi den bo rea òf bisa bo e bèrdat por ta amargo pa abo tuma bo desishon. Anto mi ke pa nan papia over di lokual ku mi ta puntra, anto no desviá. Anto tin e di dos punto ku bo a hasi un pregunta. Si fo'i chikitu bo a lanta, no, nan a bisa bo, no, een en een is vijf. Tur dia bo a lanta bo a tende e kos ei, no. Te awe lo ta difísil pa bo biba ku een en een ta twee. Anto mi mester mustra bo e lógika pa bo komprondé ku un ku un ta dos. Bo komprondé? Asina ta, un ku un ta dos. Un ku un no ta sinku. Bo ta komprondé? Pero ora bo bin komprondé si un dado momento, bo ta sa ku, hepa, ta bèrdat, un ku un ta dos. Anto e ora bo bin realisá i bo bin komprondé. Pero si bo sera bo mes, lo bo kana mundu henter bisa nan un ku un ta sinku. Anto tur hende lo husga riba bo bo kapasidat di pensa i di usa bo lógika, pasobra nan ta bisa bo, no, e shon aki su kabes ta bota i sa un ku un ta sinku ta kon. Ke men di, mi sa ku bo ta komprondé unda mi ke splika bo. Ke men ta dos aspekto tin, anto e aspektonan ei nos mester bai kuminsá na, e pueblo mester bai kuminsá realisá. Pero mi ke duna bo un bon notisia mas, Natalie, ku tur rèspèt pa plataforma entrevista ku m'a bisa un biaha kaba, tin hopi hende ta skucha, nan ta keda ketu. Pero tin asina tantu aktor ke men di aktornan ta pasobra nan ta bini, nan ta bai gewoon, nan ta bin pa bai kontra di e kos. Anto esei nos ta bon den dje. Bo komprendé? Pero ta un grupito chikitu. Pasobra nos tin nan mas bon kontrolá ku nan ta pensa. Ke men di ta un grupito chikitu ke asa nan ta daña e kos. Kere mi loke mi ta bisa bo. Ke men di nan ta bai kontra, ta grupitonan polítiko. Ke men di Accountnan fantasma di politiconan. Ke men di no ta yun hende normal of hendenan sumamente indoctrina cu ke algo asini. Ta imposibel un hende cu ta biba hopi aña na Hulanda, haña tur beneficio di Hulanda, ta bay contra di Hulanda, anto ta bisa bo tambe no a keda keto ta su asunto. No E ta posibel p'e papia, pero no tin niun logica mará na dje. No tin logica mará na dje. Ke men di E ultimo kos ku mi ke bisa pa mi laga Luigi sigui papia ta esaki, Nos pueblo tin ku bai realisá un kos. Anto no papia nunka mas tokante si Hulanda ke. Pasobra nos ta ban ku e balansa. Ora Hulanda lanta, pasobra tende bon Natalie, kiko mi ta bai splika bo awe. Ora Hulanda lanta bisa, ok, mi ke Kòrsou, tur hende ta lanta grita, Bo ke nos, pasobra nos ta bon. Nos tin laman, nos tin zeta, nos tin yen kos ku ora Hulanda bisa mi no ke nos, nan ta grita, bo sa mira, nan no ke nos tampoko. Nos ta between the devil and the deep blue sea. Nos no sa kiko nos ke. Shonnan skucha, e hulandes no tin interes den nos. Ta p'esei el a prepará e statuut ei. Su interes ke tin ta un interes makabre. No pensa ku mi a bin papia bon di hulandes, mi ta bin papia pa Kòrsou den e sentido di Pero Puki, kon nos esei te no ta logra. bai, pero Puki, esei no ta bai um, um, bijvoorbeeld um, trese Obstaculisa? confusion, no, confusion debí ku ora ku bo ku boso bisa ku boso ta bira municipio, bo ta kuminsá tene hendenan ta hasi e gritu di nos no ta bira katibu mas, nos no ta bai bou di saya di Hulanda, nos no ke kiko. Anto awor abo ta bisa e hulandes no ke nos. Anto. ku e hulandes tin otro un plan. Ta kiko e kos ta en realidat e Wak, e realidat ta, si nos mester bira munisipio hulandes, Hulanda tin ku saka asina tantu sen pa drecha e pais aki, su infrastruktura, su enseñansa, pasobra e tin Union Europeo riba su kabes ta bis'é bo tin ku hasi tal kos. Wak, wak, nos no por pensa ku djaki un meter mas leu ku bo ta einan ta mundu. Bo komprondé? Nos mester pensa, nos mester sa mas kos. Wak, anto no ta un, un, un belediging, dus un insulto pa manda bo bai buska kos pa sa. Bo tin ku bai wak, antes no, portuguesnan tabata bin Kòrsou. Pasobra Madeira, esunnan ku ta ta mas bien di Madeira, pasobra e lugá tabata ta horibel, e lugá no tin perspektiva. Despues ku e lugá bira manera ta awor aki, shon na Madeira no, aparte ku ta un, un paraíso, lugá sumamente bon reglá bou di Union Europeo. Si nos mester bira nan kayanan ta wòrdu drechá totalmente. Ke Sí, men di bonito pais, tur verdad? kos ta wòrdu drechá, nos enseñansa, salubridat. Anto, kiko mi ke splika ku esei? Ta nifiká ku e hulandes ke keda den e status ke ta aki, bini ku che, oho, koho, tur e kosnan ei, Rijkswet. E ta disidí riba bo na un manera ku bo mes no sa. Pero kiko ta pasa? Te politikonan aktual tambe ta djòdjo den e kos aki. E djòdjo ku nan ta djòdjo ei, hulandes no tin unes, pasobra e djòdjo ei ta minimal. Pero e no ke pa e pueblo bira parti di dje, pero ta un derecho ku nos tin i ta nan deber di laga nos hasié. E pais aki, Natalie, ta kanando, kere mi, wak, ora nos ta papia di nos mes no por, no? Hende tur ku ta skucha awor mester sigui pasa e notisia. Nos mes no por, no ta nifiká ku nos no por traha un kas, nos no por traha den refineria, nos no por hunga bala. Nos ta traha asta hende. Tur kos nos por. Nos por tur kos. E kos ku nan ta bisa ku nos no por i ta nifiká bo no por sin sèn. Bo por traha kas, pero si bo no tin sèn, kon bo ta hasi traha? Te men di einan nan ta, nos ta wòrdu di skruf. Awo Puki, mi tin mag di puntra un pregunta pasobra awor bo ta menshoná ku Hulanda ora ku nos bira munisipio en parte lo e manera ku boso ke esta di UPG, Hulanda tin derecho di drecha e infrastruktura, enseñansa, e pobresa i tur eseinan. Dikon e ta bai bira un diferensia pa Kòrsou, siendo Boneiru ku Statia si no a haña tur e benefisionan? Dikon nos sí lo por haña e benefisionan? Mi no sa si Puki òf Luigi ke Mi por, kontestá. mi por splik'é tambe. Sí. Wak, kiko sosodé na referèndum? Boneirunan a opta pa nan bira parti di Hulanda. pero nan no tabata tin e kontenido ku Partido Komun tin. Ke men di nan a bisa Hulanda mi ke bira parti di bo. E hulandes sabí a bini ku un eksperimento pasobra no kere ku e hulandes ta dje bon gai ei tambe. Al a bini, al a bai eksperimentá ku Boneiru, anto al a yam'é e ora ei un bijzondere lichaam, un bijzondere gemeente. Algu, algu straño. Ke men di algu bijzondere ta. Atrobe el a yuda, el a drenta den Boneiru, yuda Boneiru ku un ke otro, pero no kompletamente ku tur e hendenan di Boneiru tin e derecho, pasobra nan a keda mantené e status di LGO. Nan no a bira UPG. Anto den e kaso aki di komun, ora señor Luigi van Eijten a bini ku e kontenido, ku e derecho ku tin fe 1957, Bisa nos tin derecho di bira parti integral di Hulanda. Anto e ora ei, ora el a bini ku e kos ei, mi a mi mes a mi ta bai studia, no mi so. Tur hende den partido pa nos un kanta un kantika robes. Anto e ora ei nos a haña sa ku ta totalmente un realidat. E di Hulanda tin obligashon di duna nos. Ta p'esei Knops, Knops a bisa, e di Tin ku respetá lokual ku pueblo pidi. Mas fuerte aun, nan yama Luigi for di Sint Eustatius, bis'é, Hermano, nos no ta ta sa esta e e e e e kos ei ku abo ta para p'e pa UPG. Hòmbu, ki dia bo ke bin pa bo bin splika nos ei? Pero ya, manera nan ta bisa, ta un tiki lat, pero nan por wak kiko nan por sigui hasi. Pero nos ta bai direct to the point. Den e karamelo nos ke bai. UPG status, anto dikon yun hulandes te hasta dia djawe no a yega bin bisa boso anda papiando ku e kens? Nan por bisa si, nos no ke. Nan problema ku nan no ke. Awo awo te ora pa nos mustra e forsa ku nos tin komo ex kolonia. Pero Esaki ta e awor forsa ku nos tin. Awor mi ke puntra Luigi, kiko ta pasa si Hulanda bisa, si supongamos ku boso bai elekshon, boso gana elekshon òf forma un parti di gobièrnu, pasobra ta e ora e referèndum por bini por pa por kis si ta bira parti di Hulanda si òf no. Pasobra hopi hende ta lubidá e pida ei, dus laga mi refreská e memoria, ta solamente si komun bai forma parti di gobernashon despues di diesnuebe di mart e ora ei por bini e oportunidat pa un referèndum kaminda pueblo ta bai disidí si ta bira munisipio si òf no. Ke men di ainda nada no ta gewoon gezegd, gedaan, ainda. Ainda pueblo tin ku bai disidí. Supongamos pueblo a disidí nos ke bira parti di munisipio hulandes, anto e hulandesnan polítiko bisa no. Kiko ta bai pasa? Natalie, danki pa oportunidat. Ta loke mi a bin ta ripití kaba diferente okashon, anto awor mi ta bai bòltu e situashon riba bo ponensia. Semper nos a grita ku nos ke bira independiente, anto Hulanda no tin nada di bisa nos pa loke ku ta trata esei, bèrdat? Pasobra ta un derecho di outodeterminashon e ta. Ok? Bon. Ta e mesun derecho di outodeterminashon ei ku tur otro grupo ta boga p'e, ku nan ta bate asina duru riba pecho, ku nun hende no tin mag di bisa nan nada pa loke ta trata ehershon di nan derecho di outodeterminashon ei, ta e mesun derecho ei nos ta us'é pa un otro opshon ku no ta e opshon di independensia òf di outonomia. Ku ta e opshon netamente di integrá. Anto ta p'esei tambe mi a bin ta bisa ku esta e polítiko hulandes. Anto p'esei despues di mi entrevista siman pasá na un radio emisora hopi bon konosí na Kòrsou di nan, mi a bisa tambe on air, anto mi a hasié tambe, mi a publik'é e artíkulo di un di sèptèmber 2020 kaminda señor Raymond Knops ta atmití komo un polítiko ku Hulanda mester respetá e eskoho di e pueblo es ku e pueblo bai pa un gemeentestatus, pues un munisipio di Hulanda pa medio di un referendum. Pasobra manera m'a bin ta bisa tambe, ta meskos ku bo ta bisa ku e derecho di outodeterminashon ei, si bo ke hasi uso di dje pa bira independiente, Hulanda no por bisa bo nada, ta meskos tambe derecho di outodeterminashon ei pa bo integrá den Europa pa medio di Hulanda, formando parti di Hulanda, tambe Hulanda no por hasi otro. Bo ta seta loke mi a bisa tambe, dor ku esei ta ankrá den nan konstitushon artíkulo 24 ku ta surpasá tur polítika hulandes, anto ta bon ku den e kaso aki esta señor Sekretario di Estado Raymond Knops a atmití esei. Anto esei ta konta tambe pa Parlamento Hulandes, pasobra e Konstitushon Hulandes ta riba Parlamento Hulandes. Esei ta úniko kos ku mi por bisa. Pa loke ta trata e aspekto. Eseinan ta terminologianan hopi, laga mi tòg ta sinsero, un tiki difícil ku hopi hende no sa di dje i no ta para ketu na dje. Dus manera ku bo bisa en parte um, kos ta manera munisipio, kos ta manera um, um, bira parti di Hulanda, keseina. Hendenan ta ref, um, pensa ku ya si Hulanda no ke, anto e ora ei um, ta kon ta hasi òf hulandes ta bin manda riba nos. Dus ta terminologianan hurídiko ku mester wòrdu spliká mas sensibel ku ta posibel pa asina e por yega na e komprenshon di e komunidat pasobra hendenan no ta komprendé. Si mi wak tur e e e e komentarionan ku mi ta ku mi ta lesa mi ta puntra mi mes tin bia nos ta skucha òf nos sa nos ta tin informashon kon e kos ta. Tin un kaminda mi ta bisa sinsero tin un kaminda ku ta pone ku e hendenan no ta komprendiendo e e mensahe. Bon, e mesun pregunta ku bo a hasi, enton ta bon ku Poki tambe a bis'é, bo tin ku tene kuenta ku semper tin un grupo ku netamente ta laga mi bot'é asina aki, esei ta e tarea, ya. Mi no ke bai pa den aspekto polítiko ei, laga nos bisa pa tira santu den e wowo di e pueblo na e momento ku. sigur komun, esei mi ta kere ta pasa ku tur otro partido polítiko tambe, tin ku splika netamente loke ku nan ta para p'e. Ta p'esei tambe mi a bisa, anto mi ta bai bolbe ripitié, e derecho ku bo tin no ta kuestion ku ken ke, ta un derecho ku bo tin riba loke ken ke. Esei ta loke mi ta bin ta bisa semper. Bo derecho di outodeterminashon pa skohe bo futuro no ta un kuestion di ken ke. Si Hulanda por ehèmpel awor, mi ta bòlta situashon, disidí ku na moda di papia e ke terminá e reino aki si su pueblo te sita e skoho di e pueblo ei, meskos ku tabata e skoho di e pueblo di Inglatera, ku nan ke sali for di Europa, no ta kuestion di ken ke, ta kuestion ku e derecho ei, e bos di e pueblo ei bo mester respet'é. Anto esei ta konta pa tur pueblo, p'esei mi ke pa e pueblo di Kòrsou. Di sigur e pueblo di Kòrsou sa, pero e grupo ei ku laga nos bisa ta un grupo selekto ku ta mandá eigenlijk pa keda hasi e mesun preguntanan kada be kuater luna largo, nos ta respetá esei, pero e pueblo ku no ta reakshoná, pero ku si ta skucha, sa bon bon ku loke ku ta wòrdu tumá hasi eigenlijk ta un kuestion polítiko. Anto p'esei mi ta bolbe bisa e derecho di outodeterminashon ku nos tin. Mesun kos ku e grupo ku ta boga pa independensia ta bisa bo, Nun hende no por mishi na mi derecho di outodeterminashon. Ta e mesun derecho ei nos ta hasi uso di dje simplemente awor aki pa integrá den Europa. Anto no ta kuestion di ken ke, ta kuestion ku bo derecho ta un derecho sagrado ku mester wòrdu respetá. Anto ta meskos si e tuma lugá na Boneiru tambe, nos por bai diskutí riba e echo ku Boneiru n'e momento ei no tabata sa di su privilegio arkrá den Oropa pa medio di artíkulo 299 insiso 2 pa skohe pa un status di UPG banda di ta un munisipio di Hulanda, pero esei lógikamente tabata na nan na e tempu ei. Nos si ta konsiente di e derecho ei, p'esei awor ke nos ta bai hasi uso di dje banda di bira un munisipio hulandes, di ta tambe un parti integral di Oropa manera tur otro pais ku a pasa nos kaba riba e ruta ei. Ke men di e derecho di outodeterminashon ta duna bo tres posibilidat si mi por òf te òf mas si mi por skucha bo bon e ta duna bo e posibilidat di tin e outonomia ku nos riba e mundu aki ta nos so tine Un un kos ku ta eksistí, mesun kos ku e palabra allochtoon no ta eksistí pa niun otro pais den mundu, ta Hulanda so a invent'é i e ta implement'é diskriminando tur hende ku no ta hulandes. Bo tin e outonomia ku niun pais na mundu no tin, ta nos so tin'é. Banda di esei, bo tin e parti di independensia tambe ku bo por skohe p'e i bo por skohe pa bira munisipio. Esei ta e derecho di outodeterminashon manera mi ta komprondé? Sí, e derecho di outodeterminashon manera bo bis'é, bo por simplifik'é den e tres ekstremonan ei. Bo por skohe pa e mitar mitar outonomia ku nos tin awor aki, ta p'esei mes nos a skohe p'e dies aña pasá. Bo por skohe pa independensia total òf bo por skohe pa integrashon ku un pais mas grandi òf ku un union mas grandi. Enton nos ta bai pa e último opshon ei. Esei ta loke ku nos ta bai p'e. E derecho di outodeterminashon no ta importá kua opshon bo skohe p'e, e ta keda, manera bo bisa netamente, un derecho sagrado ku bo tin ku ta ankrá den leinan universal di Nashonnan Uní. Awor no un pregunta, pasobra mai un pregunta tambe riba app ku ta puntra ku si boso ta bai afiliá boso mes ku un partido na Hulanda, pasobra ya tin hende ta pensa ku ta esei boso mester hasi. Kiko boso mes ta pensa di esei? Pasobra si ami skucha boso, anto ami ta skucha kon boso lo por bai traha ku un partido na Hulanda, pasobra boso ke boso mes regering, boso mes kos, solamente boso ke. Usa Hulanda komo brug pa forma parti di Union Europeo pa asina bosan por haña e benefisionan ku Reino eigenlijk lo mester duna bosan direktamente. Ami ta simplifiká e kos den kader pa mi por trese e kos mas simpel dilanti. Kon boso ta mira e parti di traha ku partido politikonan Sí, hulandes? e, e, sí, e remarke tambe un hende pasame ayer anochi. Bo no mester di afiliashon di un partido hulandes pa aseptá bo den Hulanda. Esei ta loke mi a kaba di splika netamente awor. Pasobra bo derecho di outodeterminashon ta surpasá polítika hulandes. Anto no ta partido polítiko tin ku riba papel firma e dekreto ku ta hasi bo un munisipio hulandes. Al fin al kabo ta e parlamento hulandes ku por último e firma di rei Ta esei ta loke ku ta dekretá bo strukturalmente komo munisipio hulandes. Netamente loke ku señor Alberto a bisa awor ei, ni maske ku den e konstitushon hulandes mi forma parti di Hulanda den forma di un munisipio, e gobièrnu ku ta keda aki bounan ta e mesun gobièrnu lokal konsistiendo di e partidonan ku pueblo elegí pa medio di un elekshon. Ta meskos ku esei tabata e kaso tambe Kòrsou komo Isla Kòrsou e tempu aya bou di pais Antias te ku dies aña pasá. Pues e afiliashon ku un partido polítiko pa aseptá mi pa mi drenta konstitushon hulandes, esei no ta e kaso pasobra nos por wak tambe Boneiru ku Saba ku Sint Eustatius no ta tin mester di esei e men di pa nan a bira munisipio di Hulanda. Nos tampoko lo no tin mester di esei pasobra atrobe bo derecho di outodeterminashon ta un derecho ku ta surpasá polítika hulandes. Entonces esei ta loke mi ke bon pa e pueblo komprondé, pa e keda prente den su kabes, e derecho ku bo tin di outodeterminashon ta un derecho sagrado ku ta surpasá polítika hulandes. Mi no mester di ya amen ningun partido polítiko òf polítiko na Hulanda. P'esei netamente, anto mi ta bolbe bin bèk ariba, anto mi ta kontentu ku e sekretario di estado mes pa loke ta trata asuntunan di Reino no por bira bisa otro i a atmití ku nan tin un deber di respetá e bos di un pueblo n'e momento ku bo mantené un referèndum. Esta si esei lo ta un eskoho pa integrá Hulanda den forma di un munisipio hulandes. Ok, mi ta bai pa algun pregunta, mi ta mira un aki, mi kier a pone den pantaya. Nike, Niki Sanchez ta bisa, ora bosnan kies pa e UPG, e zakgeld di Hulanda pa Kòrsou ta bira mas, kon bosnan lo distribuí e plaka? Kiko lo ta bosnan salaris, kiko bosnan ta hasi pa e hendenan pober, etc. Etc. Den momento ku nos negoshá un UPG ku Oropa, esei ta enserá e ora ei ku e sèn di ayudo ku ta bini no ta bin solamente for di Hulanda, e ta bin tambe for di Oropa pa medio di e Fondo Struktural di Oropa. Banda di echo tambe ku ta bin for di Hulanda pa medio di e Fondo pa Munisipionan e fondo pa waterschap i e fondo tambe di Gobierno di Reino. E distribushon di e sènnan di e medionan aki ta keda meskos ku ta den kaso di tur e otro 355 munisipio na Hulanda i e sobrá 21 waterschapnan na Hulanda bou di supervishon di tantu Hulanda, Reino, men di Rij, Koninkrijksoverheid, Rijksoverheid, i tambe esunnan di Oropa bou di supervishon di Oropa. Pa loke ku ta trata e salarionan ku laga nos bisa den momentonan ei un diputado, pues loke nos konosé awor ei komo un minister, òf un miembro di bo raad, di bo gemeenteraad, loke nos konosé awor aki komo un parlamentario, e salarionan ei dado momento ta bai bira igual na e salarionan di e diputadonan i e raadsledennan di e otro munisipionan na Hulanda. Pues esei ta loke ku bo tin ku kuminsá prepará bo mes ku ta e direkshon ei e ta bai. Pues salarionan tur ta stipulá kaba pa medio di gobièrnu di Reino pa loke ta trata college van wethouders i tambe gemeenteraadsleden i tambe burgemeester na moda di papia. Mi ta bai pa un otro pregunta. Señor Van Nijt, lo no ta mas kumbiniente si e seis islanan bira un munisipio huntu ku seis bo por logra mas tòg? Òf mi ta mira robes? Esaki Just Luti van der Berg ta puntra. Bon, esei ta un eskoho di e otro islanan. Mi no por papia pa otro isla. Esei mi ta bisa semper, ami ta papia pa Kòrsou. Mi no por papia pa pueblo di Aruba. Mi no por papia pa pueblo di Sint Maarten. Mi no por papia pa pueblo di Saba, di Sint Eustatius òf di Boneiru. Ami por papia loke mi idea ta pa Kòrsou. Pues e pregunta ei ta e pueblonan konserní mester hasi nan e pregunta ei si nan ta willing pa forma parti di Hulanda pa medio di un munisipio. Esei mi ta kere nunun di Kòrsou i ami sigur no por kontestá e pregunta ei. Ami por papia kiko ta e plan di komun pa e pueblo di Kòrsou si e pueblo di Kòrsou skohe pa medio di un referèndum pa forma parti òf pa integrá ku Hulanda. Kuantu tempu e proseso aki lo por dura, supongamos si pueblo yega na referèndum i pueblo disidí ku nan ke bira parti di Hulanda? Kuantu tempu e proseso aki lo dura? Sí. Mi a informá kaba ku n'e momento si pueblo duna nos e konfiansa, Elekshon binidero diesnuebe di mart ku e pensamentu i e plannan i e ideologia ku nos ta propagando awor aki. Si pueblo duna nos e konfiansa pa medio di elekshon ku un mayoria ku nos por forma gobièrnu, E promé kos ku ta bai tuma lugá ta ta ku parlamento e ora ei i mes ku mayoria di e koalishon komun ta bai yama un referèndum, un bindend referèndum, un referèndum legislativo pa organis'é i pa lag'é tuma lugá. Esei nos por hasié den un periodo máksimo di seis luna despues ku kaba di yama òf pasa e lei ei pa referèndum. Pues p'esei mi a bisa tambe, hipotétikamente, si riba papel Partido Komun diesnuebe di mart ku bendishon di pueblo gana elekshon, anto nos drenta gobièrnu ku un koalishon komun, Mi ta kere e ora ei pa sèptèmber ya kaba nos por papia di un referèndum ku ta bai tuma lugá pa e pueblo ei duna su bos kiko ta su deseo. Si e pueblo e ora ei, na moda di papia, sèptèmber otro aña skohe pa afiliá, integrá ku Hulanda, e ora ei e trayekto riba papel pa Kòrsou ta forma parti di e konstitushon hulandes no ta bai desviá den tempu igual ku e situashon di bes ku a pasa nos. Esei ta un kuestion riba papel ku den mínimo un periodo di un par di luna, ménos ku un aña, bo por akordá esei. Mesun liñe, por ehèmpel, ku Hulanda a inkorporá bes den nan konstitushon bou di artíkulo 132 a Mesun liye esei tambe lo ta e kaso pa Kòrsou. E aspekto di UPG ku Union Europeo, esei lógikamente lo ta un aspekto ku for di na e momento ku e resultado di referèndum ta konosí, nos tim di ekspertonan pa loke ta trata lei europeo, lei estatal i lei den maneho ta kuminsá traha riba dje kaba en konekshon ku Parlamento di Oropa pa nos por konkretisá esei tambe mesora ora Kòrsou ta firmá komo un munisipio den konstitushon hulandes. Pues p'esei mi ta bisa ta un kuestion atrobe ku bo tin e tim di ekspertonan ku nos tin na disposishon i e deseo di pueblo permití esei nos despues ku e referèndum ei tuma lugá. No mester bai tuma un lapso di mas ku seis luna pa un aña pa esei por konkretisá su mes. Awor mi a pone e pregunta di Icho Josepa den um, pantaya dikon no a hasi e koki masha aña pasá anton. Ok, um, pa bo kontestá pregunta ki bo mester konosé historia polítiko na Hulanda, na Kòrsou. Promé ku referèndum di 2010, señora Anke Bijleveld e tempu ei, p'esei ta hopi bon pa nos pueblo kòrda, pasobra nos pueblo mester kòrda ya desaroyonan ku ta tuma lugá. P'esei, ni maske abo no ke mete ku polítika òf bo no ke tende di polítika, polítika si ta mete ku bo tur dia, esta ora bo ta drumí. Ank Bijleveld, sekretario di Estado na Hulanda e tempu ei, a aserká señora premier Emily de Jong Elhage di partido par e tempu ei ku e siguiente propuesta, pa nan bai di akuerdo ku un status di UPG. Dikon señora Ank Bijleveld a proponé esei na gobièrnu di akel entonces? Pasobra nan a mira kaba ku e diskrepansia di loke Kòrsou e tempu aya i te awor aki lo bai risibí komo LGO na sèn di Oropa i loke e lo bai risibí si e bira un UPG na sèn di Oropa, ta bai bira un diferensia di dos diferente mundu ku no ta kombiní Kòrsou mas keda un LGO manera e ta aworakí. Ku esei den mente ku e kranchi di sèn di Oropa ta bai sera i ta p'esei tambe e sènnan di desaroyo di Hulanda a kaba, nan no ta bin bèk mas. Señora Bijleveld for di dies aña pasá a proponé na señora De Jong Elhage pa bai di akuerdo ku e status di UPG. Awor, Pa politica e contesta ey mi no por contest'e pasobra ami no tabata politiconan na mando e momento ey. Pero loke si mi por contesta bo ta cu pa politica dor cu n'e momento ey nos tabata tin un pais, un gobierno y e pueblo tambe cu tabata campaña pa autonomo den Reino, Den momento ku señora Bijleveld a bin ku e proposishon di UPG riba mesa pa nan firma, nan no por a bai di akuerdo kuné pasobra praktikamente bo ta bezig ta bendiendo e pueblo otro kos. Anto pa nan mester a bai bòltu nan kampaña meimei den kampaña, Nan a scoge politicamente e ora ey pa keda riba e ruta di autonomo den Reino y no bay di acuerdo cu e UPG. Pasobra si bo lo a bay di acuerdo cu e UPG status, lo bo mester a pas'é den Parlamento di Corsou, anto di Corsou mester a ñeta cambia su constitucion na e momento ey pa e constitucion Hulandes. Ke mester ta un parti di historia pa e pueblo por comprende Ku e derecho ei semper e tabata tine pa 66 aña largu, pero ku ta polítika di Kòrsou esta n'e momento ku el haña e opshon riba te blachi, e no a bai di akuerdo kuné na bienestar di e pueblo. Esei no ta nifiká ku e no tabata eksistí, ta simplemente nos mandatarionan pa motibunan polítiko no a bai di akuerdo ku esei na bienestar di e pueblo. Awor, nos tin koho, che, oho, Rijkswetten ku tur eseinan, no? Sí. Ta bai bin un reelekshon, abosnan ke drai henter e kos atrobe i bai pa e parti di munisipio. Ki ta bai para ku e kosnan aki? Wak. Loke nos ta opta p'e ta pa un status struktural. E status struktural ei ta pa un dia es ku ta e deseo di pueblo pa nos ban forma parti di Hulanda i di Europa. Pa loke ku ta trata e Rijkswettenan, tanten ku nos ta un pais Outónomo den Reino ku e statüt vigente, Rijkswet lo keda na vigor te na e momento ku statüt i outónomo den Reino no ta vigente mas. Pues, anto ta esei ta loke ami i señor Alberto a bin ta splika na pueblo. Si bo no ke un pais ku consensus rijkswetten ta dos kos a keda bo. Sea bo ta vota pa independensia òf bo ta vota pa integrá. Mei mei Ta rijkswetten den bo stoma bo ta keda aña. Enton si bo no por biba ku esei, yega un momento shon bo tin ku tuma un desishon. Anto ta Pero e p'esei. rijkswettennan ta implifiká ku bo tin ku kumpli ku masha hopi kos mes ku nos a mira ku nos komunidat no por karga. E rijkswettennan ta impliká ku e mandatarionan ku nos a bin ta konosé i ta parse ku tinda nos tin, nos no por kumpli ku e Rijkswetnan ei. P'esei yega e momento den historia pa pueblo kuminsá hasi mihó eskoho ken e ke pa salbaguardiá su interes komo pais. Anto p'esei mi ta bisa di otro banda, si pueblo ta bisa bo, pasobra nos tambe ta kana riba kaya, anto sigur e hendenan ku ta bisa bo mi ta fada di consensus rijkswet. Pasobra e consensus rijkswetnan a bini netamente dor ku nos mandatarionan a faya di maneha e pais aki komo debe merese. Awor si bo ta fada di e consensus rijkswetnan, ta dos kos bo tin ku hasi. Sea bo ta bula afó kompletamente, bo ta bira independiente òf bo ta integrá den Hulanda. Pasobra na e momento ku bo integrá den Hulanda, e kos ku nos konosé awor aki di outónomo den Reino, Hulanda ku kuater otro pais, e kos ei, e fábula ei no ta eksistí mas, pasobra e statüt tambe no ta eksistí mas pa Kòrsou. Nos konstitushon e ora ei ta e konstitushon hulandes. Asina simpel esei ta. Ok, nos a yega na e un ora, pero mi ta haya ku awenochi tabata ta tòg, òf anochi atardi tabata ta bastante, um, laga nos bisa, um, profundo. Pero mi ta haya ku si um, komun bin dilanti mas bia i splika e kosnan ki mas detayá pa esnan ku ta puntra lo ta hopi, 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 hopi bon. Pasobra bèrdat ta impliká den e situashon aki hopi prosesonan hurídiko ku lo mester para ketu na dje i mester haña un splikashon over di dje. Pasobra asina hende zomaar no ta sinta komentá òf kritiká sin sa a base di kiko. Mesun kos ku e partido ku Ya, tur hende sa ku ami tabata ta masha òf ta masha afiliá, tabata afiliá na dje, esta esun ku ta para pa independensia, tabata sali i splika nan kosnan detayadamente, mi ta haña ku komun tambe lo mester hasié pa asina e pueblo òf esnan ku ta skucha por komprondé komun mas tantu, pasobra si ami skucha bon e parti di struktura estatal ei, ku boso tur dos ta splika e mesun kos. Anto, bèrdat, mei mei no ta eksistí, pero ya nos ta biba den e mei mei sí. Awor nos mester um, bini na e realisashon ku hey, mei mei no t'ei, dus laga nos ban wak kiko nos ta bai hasi kuné. Ami ta masha agradesido na komun, pasobra mi a siña masha hopi mes Tur hende sa ku Natalie tabata masha heftig kontra Luigi. Hopi hende a gosa lunasnan largu pasobra Natalie tabata ta bai fuertemente kontra Luigi. Pero mi tin ku bisa eerlijk, mi bisa públikamente ku ami a siña skucha i lesa. Pasobra Partido Komun por bisa hopi kos, pero semper nan ta bisa bo unda bo por haña e informashon tambe. Anto ora ku bo bai buska informashon pa bo mes, ku bo lesa informashon pa bo mes, bo ta krea un otro konosementu pa bo mes kual ta hopi importante. Hopi, hopi, hopi importante. Ke bendishonnan, mi ta gradisí bosan ku bosnan a sigui nos awenochi. Mi tin un último un kos chikitu di bisa si. Di mag. Si. Um, wak. Mm, e promé ku mi kier a bisa ta ku tin hopi hende ta buska informashon real. Pero naturalmente um, m'a bisa, m'a papia kaba ku um, señor Kratz, m'a bisele e mester bai kuminsá buska un manera den bosan plataforma kon bosan ta hasi ban e fake accountnan ku ta bini pa bin kanse. E kaya hasi ku e kèns pasobra ta ta payasada grandi esei ta i manera pa bisa hopi hende ta informá i no balo ta e mayoria silensioso ku tin ta skucha ku ta pará tras di e kos ei pasobra mi ta bole bisa bo patras di kortina tin hende ta bisa nos señora mi tin gana di kontestá pero semper nos mes ta duna nan e konseho di no pèrdè bosan tempu djis keda informá bosan mes no wòri e di dos punto ta Ta hopi importante Natalie y awenochi no a bin dilanti seka bosan esaki comun ta su e parti di bira un municipio hulandes ta su ideologia nos ta pensa asina nos ta pensa cu ta esey lo ta e solucion pa Corsou cu tur e gevolgnan van dien nos a splica dicon. Pero aparte de esei, si mañan komun gana elekshon, skucha bon, si mañan komun gana elekshon, Kòrsou no a bira munisipio hulandes. No. Kòrsou a keda den e mesun kos ku e ta. Kòrsou tin ku bai un referèndum. Awor si abo ta grita den bo komentnan tur e kos ku bo ta grita ei, Ta bo ta disidí ta e referèndum ku ta un referèndum nashonal demokrátiko pueblo ta disidí unda ta bai. Bo por vota pa komun tambe pa otro motibu, pasobra komun tin hendenan muchu kapasitá ku bo partido. Komun ta un partido ku a saka su programa di gobernashon open and bloot, sin skonde nada, transparentemente. Ku eks miembronan di Kontrolaria General ta kontrolá pais i sa ta na unda e kink in de kabelsnan ta. Ke men di komun ta all around, ni maske bo ke of bo no ke. Un ta pa munisipio, pasobra si e pueblo kis otro, kual ku mi ta duda, anto e ora ei komun ta la ta landa den tur awa shonnan. Wak, nan mi bai bisa dikon, pasobra wak, tin un realidat si ta biba. Tin un realidat, ku of sin komun. Un dje realidatnan ta ku 80% di e pais aki ke bai un referendum. E bèrdat ei, bosan yun no por kambia. Anto tin un motibu dikon nan ke bai referendum. Mi ta duda ku 80% di un pais ke bai referendum p'e skohe e mes kos ke ta awor aki. Imposibel. Pero poki ora bo bisa asina a base di kua di kua sifra of di kon bo por peil esei? Ok, bon, mi konosé organisashonnan ku a laga hasi e peiling ei na departamentonan spesial ku ta hasi e peiling ei, el a mustra e sifranan ei, ta tin polnan legítimo tirá riba Facebook i tambe otro medionan di komunikashon ku a mustra esei. Korant a hasi esei, kore kit'é den kuater ora bèk, pasobra Hulanda a mustra ke tabata ta ariba ku hendenan ke referendum, esei ta un realidat. Awor, mi kuantu mas mi mes bisa bo kon legítimo e kos ei ta. Anto e relaga nos ban wak den e referendum, pasobra un polítiko ku ta stima su pueblo real, ku ta demokratiko i no diktatorial, Anto ku no kan tegen zijn verlies, ta un politiko ku ta yega bisa shonnan, ban e referendum, ban wak kiko e pueblo ke. Ban wak kiko e pueblo ke. Nos no keda measure ku tempu. No, ban wak dia e pueblo ta bon. Si bo keda bai wak ki dia e pueblo ta bon di bèrdat, Anto tende, bo tin ku biba ku un realidat ku e ora ei e referendum sea no ta bin nunka òf e ta bin aki sien aña. Pasobra e no ta bai logra. Ta un Mi ta tin un realidat. pregunta. Mi ta tin un pregunta masha masha importante mes ku mi a haña. Diferente hende ta puntra. E pregunta ta asina aki. Um, awe mi mes a poste uh, a sali um, na kla ku um, BZK um, di Hulanda ta buska um, trahadó pa e asuntu. Na saka e, e vakaturanan, na saka e deskripshon di e vakaturanan, na saka e eksigensianan, ora ku bo lesa ami ku mi lesa e kos, mi ta bisa bo ku niun yu Kòrsou no ta bai haña trabou. Mi ta bisa gewoon er flat manera e ta. Dus nan ta saka un vakatura masha nechi mes, pero ta hulandes mes ta bai ehersé. Bo nos tur sa kiko a pasa na Boneiru, kiko a pasa na Statia, ku nan a pone tur e e funshonnan ei haltunan ei ku ta wòrdu di ehersé dor di hulandesnan. Kiko ta bai pasa si Kòrsou bira munisipio hulandes UPG? Ki ta bai pasa? Ta hulandes ta bai ehersé tur e kosnan aki na Kòrsou tambe? Bon, mi ta kere laga mi kontestá e pregunta ei. Den e aspekto di e koho, nos a bin ta bisa for di adelantando, esei tabata kaba den e konsèpt, Consensus Rijkswet, for di diesnuebe di mei aña pasá, ku e kontenido di e koho aki lo ta pa gran parti hasi dor di hulandesnan europeo. Mi sa si bo ta kòrda, Nathalie, ku esaki tabata un dje puntonan ku e gobièrnu aki a bula riba kai abou bisa na promé instante ku nan no ta bai di akuerdo ku e koho pasobra nan ta haña ku lo mester tin hende lokal tambe den e koho. Sa si bo ta kòrda esei? Sí, mi ta kòrda. Oké, bon. E realidat ta, e realidat no ta kambia, ku en bèrdat gran parti di e hendenan ku lo bai duna kontenido di e trabou di e ko lo ta hulandes europeo pasobra manera m'a bin ta bisa kaba for di shete luna pasá. A yega un momento den historia ku Hulanda no ta konfia kòntròl i maneho di su sèn mas den man di nos mandatarionan lokal. Esei ta un realidat. Esei no ta kita si ku aki aya sporadikamente si Hulanda tin mester di un eksperto kisas ku afinishon lokal ku e por hasi uso di esei, pero pa loke ku ta trata for di awor aki na establesimentu di e koho, e hendenan ku ta bèsi e trabou regular básiko lo ta predominante hulandes europeo. Esei no ta un sekreto, esei komun a bin ta bis'é kaba for di yüni aña pasá. Esei ta unu. Dos, si bo bai bira un munisipio hulandes, bo no tin mester di koho mas, pasobra tene kuenta koho ta den kuadro di un consensusrijkswet. Consensusrijkswet ta eksistí solamente a base di un statuut ku ta regla ku Reino Hulandes tin kuater pais, Hulanda plus Aruba, Kòrsou i Sint Maarten. Den momento ku bo bira munisipio hulandes, statuut no ta vigente pa bo, pues consensusrijkswet no ta vigente pa bo, pues oho no ta vigente pa bo. P'esei mi a bisa for di siman pasá, pa loke ku ta trata e gobièrnu lokal, e gemeenteraad plus e kolegio di e diputadonan i e gezaghebber tur eseinan ta keda hendenan lokal. E bestuurskantoor tambe ta keda hendenan lokal. E gobièrnu di Reino na Hulanda Den Haag di mes ta keda Hulandes Europeo manera e ta kaba for di awor aki. Esei ta realidat. Ok. Mi no sa si Puki tin algu di bisa. No, manera Luigi ta bisa ei, e úniko kos ku mi ke agregá ta e gobièrnu di Den Haag den futuro e ora ei tambe por tin, laga nos bisa, yunan di Kòrsou den dje, yunan di tera, por tin benosolano ku a integrá na Kòrsou i tin pasport tambe a drenta. Te men di mi por bai mas aleu tambe, pasobra wak, shona, e kos ei no ta hopi diversidat tin, no. Awor mi ta bai hasi el e mas leuk, he. Si un di e yunan di Willem Alexander i di muhernan a gusta Juni man grandi di den den, a la kasa kuné, mañan Juni man grandi di den den e ta bira rei tambe. E men di shonnan, si nos no integrá, anto upgrade nos mes, nos ta keda komo e kobardenan den mundu ku un xenofobia grandi, yun e no por drenta, yun e no por bin aki, no aki ta nos kas. Dia mundu mes, dia Kòrsou mester habri nan ta bisa ta kende debilnan, hendenan aki no sa nada, hendenan aki ta atras, nan ta manera un isla ku nan haya den sur Atlantiko ei, ku nan hendenan no ta desaroyá. Shonnan ban desaroyá, desaroyá nos mes, ban pa ban, ban pa bai dilanti, ban krese, ban forma parti di algu mas grandi. Kaminda nos ta pensa pa bai, no ta kaminda ku nos ta bai entregá, bai pèrdè nada, nos ta bai haña mas, nos yunan, benefisionan, hóbennan. Shonnan, esaki mi ke bisa abo, Natalie. Ora nos ta papia ku e hóbennan, no? Hóbennan ta kere den ku e kensa ku tin ta pasando mas, no? Hóbennan no, no ta kere den kosnan. Hóbennan ta kere awor aki den nan futuro. Nan ta kere den globalisashon. Nan ta kere den kosnan moderno. Nan no ta bezig ta kere ke tur bai den fantasia ku ta bibando awor aki den un outonomia disfrasá. Absolutamente ku no. Ke men di nos aki ku nos ta bezig kuné, m'a bisa kaba nos ta di dos fila, nos ta di sleip. Ke men di sea bo hinka nos den gobièrnu, si pueblo skohe pa otro, nos ta goberná e pais aki manera kalke angel ka drenta den fièrnu ku e fièrnu hasi di dje. E men di nos ta kla pa tur e situashonnan, pero nos konseho i ideologia ta pa e lugá aki bira un pais parti di Hulanda, UPG. Anto promé ku mi sera mi ta bisa esaki tambe, si nos no bai hasi el'e, nos tin ku bai hasi el'e a la fòrs. Anto por ta esei Luigi no a bisa bosan. E ta bai sosodé a la fòrs. Pasobra ta yega un momento ku Union Europeo ta bisa Hulanda, E islanan ku bo tin den Karibenan ei no, sea nan ta òf nan no ta, to be or not to be, sea nan ta bira parti di Europa òf nan tin ku bai aya banda riba nan so. Anto ta yega e momento ei ku e ora ei nos ta dies, diesinku, binti aña atras. Bo comprende? Sí, E men sí, ta esei, nos mester sa ki ta bay pasa. Anto sí, mi ta esei, invita tur e oyentenan y esunnan ku ta mira ei, lesa un tiki, subi nos page, tende kos, buska informashon. Buska informashon, pasobra e informashon ku komun ta duna bo, un ta informashon ku bo no por haña den Google. Tur bo ta haña den Google. E informashon ku e otronan ei ta duna bo, shon, ta den nan kabes ku nan kurason bo tin ku bai busk'é. Kual lo bo haña nunka. Seka nos, bo por Google, wak e. Pasobra ta realidat nos a bin ta papia seis luna kaba. Sí, esei ta un realidat ku loke e Puki a menshoná, esei ta un stap pa un futuro ku nos ta spera nos no mester yega asina leu, paso ta netamente si bo yega asina leu bo no tin bo derecho mas di outodeterminashon manera manera di papia. Ta simplemente Europa ta bisa bo, bo tin ku tuma un desishon, ta derop òf deronder e ta. Anto esei a bini ku Brexit ku a kaba di, laga nos bisa terminá 31 di desèmber ei, tres dia pasá, ku n'e momento ku Brexit a tuma lugá, ku Gran Bretania a sali ku 12 pa 13 di su eks kolonianan for di e pool di LGO, Europa awor aki no tin motibu mas pa tene dos grupo separá di eks-kolonianan. E ta bisa bo e pool aki sea ta bira unu pool òf e no ta bira nada. Anto e islanan ku ainda ta LGO, Europa ta bisa bo sea bosan ta skohe pa un laso mas estrecho ku Europa òf bosnan ta keda afó. Pasobra Oropa tambe, manera ta e desaroyo for di 2000, 2001 bin ariba ku su ekspanshon di miembronan, ta kuminsá wak su saku tambe. Anto no ta bai kombiní Oropa pa mantené un pool di eks-kolonianan LGO ku sí ta haña sèn di Oropa pero no ta forma parti di e teritorio komunitario di Oropa. Ke men di esta na esei ta bai bin un fin, anto Kòrsou kuminsá mir'é kaba ku e kranchi di sèn di desaroyo ku no ta bin mas for di Hulanda. Awor, anto pa terminá mi ke hak bèk riba un remarke awor ei di señor Alberto. Tur hendenan ku ta kritiká ei Ta kiko ta nan temor di mas grandi? Ku al fin al kabo den un referendum e pueblo aki masalmente hasi uso di su derecho di outodeterminashon i vota pa e loke ku komun ta para p'e integrashon ku Hulanda despues den Europa? T'esei ta nan temor. Kisas t'esei ta nan temor di mas grandi. Anto eri kiko nan e ora ei ta bai bisa e mayoria ku hasi uso di nan derecho sagrado pa disidí esei? Anto Ki p'esei nan ta mes, bai bisa Luigi, nan ori? Luigi, ta p'esei mes e ora ei. Ki nan ta bai bisa nan ori? Un partido Ku bo no por ni bisa, por ehèmpel, kiko ta LGO, kiko LGO ta nifiká. Òf kiko UPG ta nifiká? Ni e afkortingnan bo no por bisa anto e partido ei shona. Kuminsá buska un ta p'esei nan ta mantené den kos bieunan. Sí, Komprendé? sí. Pasobra Sí. si bo no sa kiko ta LGO, Sí. anto bo no sa No, kiko bo ta pode, UPG. bo tin diskushon pa kuminsá ku komun riba nun tereno. Eigenlijk, Sí, laga riba, nos riba, laga riba, kos ei. riba, riba, riba i un tereno. Pero pa bin bek, ta e temor i te temor di mas grandi di e oponentenan di komun òf tur hendenan ku ta subi tur siman den komentario. No, pero Si nan bo ta- bisiña, si bo bisiña bai den urna, vota pa e loke komun ta para p'e. Aworó a sali ku un mayoria abrumador di 70 pa 80% di e pais aki su habitantenan a vota pa komun a para p'e. Kiko abo ku tur dia ta grita riba Facebook ta bai hasi ori? Ah, Ki bo ta bai sí, bisa? grita, no. Bo ta kue bo paspoort bai Venezuela? No modi papia? No, e fake account nan ta wòrdu delete. Tur fake account Bo. disparsé. E mesun hendenan ei ku a grita riba Facebook nuebe luna largu ta sali baña nan kurpa bisti flanel bisa bo, Komun, komun! Nos a biba! Ta esei ta yu di Kòrsou. Esei ta yu di Kòrsou. Pasobra yu di Kòrsou ta un pueblo ku no gusta pèrdè. Al fin al kabo yu di Kòrsou semper ta bai ke ganadó. Esta si e ganadó na un inisio no tabata su ganadó. Correcto. Pensé. Ok, fijo. Bon. Mas mucho danki. Mas mucho danki ku boso do tei awe nochi. Aparte na Kòrsou. Um, hopi great ku boso tabata tei. Awor aki nos ta sera e programa. Sin, um, mi ke yama boso danki. Mi ke participá tambe. Boso tin hende ku puntra unda Javier ta. Javier awe Ami ta bisa gewoon ta celebra su um, fiesta, um, fiesta Aniversario. mani, uh, aniversario matrimonial. Ando ta pesei e non por tei awe e tin rust. Bien. Dus, um, awe ami tabata tei. Anto e programa di mes ta bai um, na ami su manera di dirigí e kos. Dus el a bai diferente. Bèrdat a bin hopi kos dilanti, pero ami ta asina ki mi ta dirigí. Ami ta dirigí stret, mes ku Javier tambe Tremendo. dirigí stret i preguntanan stret i direkto pasobra nos ke klaridat. Sin klaridat nos no por tin un kaminda pa nos kana riba dje. Anto ta p'esei nos a hasié asina ki awe. Mi ta spera Tremendo. ku a kai na agrado di tur ku a sigui nos. Hopi hende participa activo, mi ta yama boso tur danki y djaweps Comun tei atrobe, anto nos lo sigui tende mas di Partido Comun. Masha masha danki y pasa un feliz tardi na Corsou, un feliz anochi aki na Hulanda. Bye Danki. bye. Danki. Bye bye.